สวัสดีครับทุกคนครับยินดีต้อนรับครับ Welcome back to another coding session with Spot Skills ผมชื่อสุนิลครับในวันนี้เราจะตั้งใจบน views ครับเราจะต่อไปจากครั้งที่แล้วครับเราสร้าง project ของเราครับเราสร้างapplication ข้างใน project ของเราครับเราสร้าง model ของเราครับและใส่ข้อมูลข้างใน model แล้วครับและมี views ตอนนี้ตั้งใจบน CRUD we're still in CRUD เราทำทั้งสองวิธีนี้ครับ retrieve data get list view และ detail view ใช้ทั้งสองวิธีใช้ทั้งสองวิธีคือ class based view และ function based view ครับ so we did our class based view ทีนี้ครับและ function based view ทั้งสองนี้เหมือนกันครับและอันนี้เป็นวิธีของ detail view function based view และ class based view ข้างล่างครับ alright so what are we going to do now เราจะตั้งใจบน create view แต่ก่อนใช้ create view จำเป็นต้องเรียนเกี่ยวกับ forms และ form data และ form input so เราจะทบทวนทั้ง3วิธีอย่างไรครับผมจะเริ่มครั้งที่แรกกับ form ธรรมดาข้างใน book form so ปกติส่วนเวลามากถ้าเกิดว่าเราครั้งที่แรกจะเข้าไป project ของเราครับ alright so cd first project ผมจะสร้างไฟล์ข้างในนี้และจะเรียกว่า book form or form test และเราจะเห็นว่าใช้ HTML form ธรรมดาอย่างไรครับและ limitation คืออะไรและแก้ปัญหานั้นอย่างไรครับ so ตัวอย่างเช่นว่ามีไฟล์ข้างในนี้ first app templates first app book forms test.html มี book forms test ที่นี้ครับและจะเข้าไปข้างในทั้งหมดนี้ครับ so I'll just do Control C books forms test และ block content และ and block alright ส่วนเวลามากมี form ที่นี้ครับและมี input และมี text และมีชื่อเป็น name และมี placeholder enter your name และข้างล่างที่นี้มี input type submit และอันนี้ไม่มีชื่อมี value คือ submit โอเคแค่จำเป็นต้องใช้ form let's do a form intro และข้างใน view นี้ define book form test และมี request และมี return render request อันนี้เหมือนกันจากที่นี้ครับคล้ายๆกันนี้ครับ so I can copy this whole thing and we can paste that whole thing in there และข้างล่าง or ล่าสุดครับไม่ต้องใช้ context และมี book form test okay จำเป็นต้องเพิ่มข้างใน URL ด้วยครับ so let's add this into our URL I'm going to make this a bit wider there we go book form test และข้างในนี้จะ copy path นี้ครับและเปลี่ยนไป book form test โอเคถ้าจะไปถึง URL นี้ครับ Control C แค่จำเป็นต้องวิ่ง server ของเราครับที่เดียวครับ Python manage run server โอเค first app form test เขียนมาoops ทีนี้เราจะเปลี่ยนถึง book form test there we go และข้างในนี้127 cool และมี first app และ book form test okay so first app book form test does not exist ผมเขียนอย่างไรครับ book forms test ขอโทษครับ so let's move that over first project mv first app templates first app book forms test to book form test ขอโทษครับ let refresh okay enter your name let's give it some room up here let ใช้ book list copy นี้ครับและข้างใน book form test alright cool there we go so enter my nameถ้าเกิดว่าเขียนว่าสุนิล
และ submit จะมีปัญหาครับข้างนอกข้างบนมี name equals Sunil awesome that's what I want แต่อันนี้มาจาก HTML เราเห็นว่าข้างใน HTML เรียกนี้อย่างไรครับ how do I get this information เรียกข้อมูลนี้อย่างไรครับจำเป็นต้องข้างใน views ของเราครับถ้าเกิดว่าผมอยากเรียกข้อมูลนั้นครับเรียกจากที่นี่ so if I want to I can do a query in here and I can say this can be my request so query equals to this will be request dot get the name or none the print query ข้างล่างครับ so ผมจะเห็นว่าที่นี้ข้างในนี้ let's see what happens so my query whoops okay จะเขียนว่า Sunil ที่นี้และเห็นว่าข้างล่างที่นี้จะดูอย่างไรครับ I'll bring that up a little bit และเราจะเห็นว่า my query Sunil มาที่นี่ so เราติดตั้งกับ backend แล้วครับ cool alright now what ผมอยากใช้สายใน database ของเราครับโอเคใช้ข้างใน database ของเราครับใส่ I have to import my book but this is getting a little complicated this is too step by step but at least อย่างน้อยผมใช้ form ที่นี้และติดตั้งกับ backend so what can I do Django มีวิธีใช้ form ง่ายๆติดตั้งกับ models ของเราครับ so I don't have to go through and write this field goes to this value จำเป็นต้องเขียนว่า book dot ถ้าเกิดว่ามีที่นี้I would have to write ในสมัยก่อนถ้าเกิดว่ามี book title และมี author จำเป็นต้องเขียนทั้งหมดนี้ข้างในไฟล์นี้และ save ทั้งหมดข้างใน database ของเรา field by field so basically I don't want to have to do all the work of grabbing the name parsing it putting in the database grabbing the name parsing it putting in the database very tedious so Django มีวิธีง่ายๆที่สุดครับ so Django จะแสดงว่าแล้วก็ I want to say personally I don't like this method but it's not bad it's confusing and complicated so I'm going to go very slow so ครั้งที่เด็ดครับผมอยากสั่ง forms file ครับ so ถ้าเกิดว่าจะไปถึง Django documentation เลยจะเห็นว่า forms ข้างในนี้ครับ so where's forms in generic view มี detail where's forms there's views and oh why is model form not in here okay so there's my form and where's the documentation for it ผมอยากแสดงว่า documentation ข้างในนี้ที่ไหนครับแต่ไม่เห็นครับ okay let's go to model form creating forms from models there we go this is what I want อยากแสดงว่าใช้วิธีนี้อย่างไรครับเพราะว่าอันนี้วิธีง่ายๆที่สุดข้างใน Django just makes it very very easy so ที่เด็กครับผมจะสั่ง form file ข้างใน application ของเราครับข้างในนี้ครับ so ตอนนี้ไม่มี forms file so ผมจะ touch first app forms.py และข้างใน forms.py ผมจะ import Django forms model form so ครั้งที่เด็กครับso I can do from Django.forms import model form และข้างล่างเขียนว่าทั้งหมดนี้ครับ so I can do class book form model form และ class meta และ model equals book จำเป็นต้อง import book ด้วยครับ so from first app dot models import book และจะเขียนว่า class meta class book formคือ model form และ class meta จะอธิบาย class meta ในอนาคตครับและเขียนว่า model book และมี fields equals to ในสถานการณ์ของเราครับมี fields คืออะไรเราอยากใช้ข้างใน form ของเราครับมี title มี author มี publish date มี number of copies so จะ copy ทั้งหมดนี้ครับ
และจะใส่ข้างหลังทีนี้และจะเขียนว่า title author publish date และมี number of copies cool จะ make this a little bit wider เห็นได้ so จะ copy ทั้งหมดนี้ข้างใน field นั้นครับ so that's all I have to do to connect everything Django จะทำความสะอาดทั้งหมดข้างใน backend ของเราครับและใช้ book form ข้างใน views ของเราครับ so I'm going to go back to views และข้างใน views ข้างบนครับจะ import from first app dot forms import book form และข้างหลังทีนี้ครับผมจะลบนี้ครับและจริงๆผมจะใส่ข้างในนี้ context equals to form และเขียนว่า book form และ context so there we go ข้างใน book form test จำเป็นต้องเพิ่มข้างหลังทีนี้ผมจะเพิ่ม form ทีนี้ครับ and we'll see what happens so จะ refresh ทีนี้and we have our 4 fields มี title มี author มี publish date มี number of copies ไม่ต้องเขียน name ตอนนี้ลบนี้ได้ครับ and there we go now if I want to separate it a little bit make it look a little bit nicer form as p and there we go ถ้าเกิดว่าอยากใช้ placeholder ข้างในนี้ครับใช้ได้ถ้าเกิดว่าอยากใช้ widgets ใช้ได้ครับ so ข้างใน forms.py จะเพิ่ม widgets ใช้อย่างไรครับใช้จากที่นี้ครับ so we're going to go to the documentation again และจะ search for widgets so how do I add widgets how did I know to go to widgets soผม search for Django add classes attributes to forms so in order to add a class or ID attribute we have to place a widget equals form text input or widget equals form email input within the form field because it's a text field and we have to put attributes equals class sum class so what does that look like so we can go to add a class here and we can read เห็นว่าอันนี้ดูอย่างไรครับ so it'll be very very similar to this attributes class let placeholder so I'm going to copy forms character field all of this and instead of forms character field ผมจะไม่ใช้ character field ผมจะแค่ใช้ whoops let's copy all of this because it's actually very relevant อันนี้ dictionary เปลี่ยนไป form และอันนี้ถึงเปลี่ยนไป title is forms dot และที่นี่คือ text input so มี widgets แล้วครับไม่ต้องใช้ character field แค่ใช้ forms dot text input and there we go so it's just going to be forms dot text input attributes class form control เพราะว่าเราจะใช้ bootstrap และข้างในนี้มี attribute placeholder และข้างใน placeholder enter the title of the book okay ดูอย่างไรครับ let's come back here and let's do a refresh what happened มีปัญหาครับ forms is not defined ขอโทษครับจำเป็นต้องเขียนว่า from Django import forms และไม่ต้องใช้นี้ครับลบนี้ได้ครับและเขียนว่า forms.model form up to you แล้วแต่คนถ้าเกิดว่าอยากใช้แบบนี้หรือใช้วิธีอื่นแล้วแต่คน but now we get this cool now I don't have to now it looks much nicer so จะเปลี่ยนไปถึงทั้งหมดอื่นครับ so author เหมือนกันครับ author และเปลี่ยนไป enter the author of the book and why did it ขอโทษครับมี comma สุดท้ายครับwhoops there we go และมี author ที่นี่ครับและ publish date is a little bit different จะ copy ทั้งหมดนี้และ publish date มี forms dot date inputและ placeholder enter the date the book was written
enter the date the book was written. Let me type ทีนี้ครับ This is really strange and I don't like it แต่เขียนว่า type is date. So type date และ whoops ขอโทษครับจำเป็นต้องใช้ colon. And then we get the date field. And now we can choose HTML5 dates มี January ไปในอดีตหรือเข้าไปในอนาคตได้ครับ So it's a bit weird and it doesn't make a whole lot of sense, but that is what it is. Again, I'm not a fan of it. แต่อันนี้คือวิธีครับ And if I do this again and I do text input and instead I do enter the number of copies of the book. And here I will do integer input. Did I forget it again? Oh, ไม่มี integer input ขอโทษครับมีอะไรครับมี number input ขอโทษครับ so ทีนี้เขียนว่า number input และมี number input ที่นั่น refresh ทีนี้ได้ครับ so enter the number of copies and we get the number here okay ตอนนี้ form ยังไม่มี functional ครับเขียนว่าทีนี้ enter the title or we'll say this is green eggs and ham. This is Dr. Seuss published date somewhere back in probably I have no clue, let's just say 1972 and we'll do that date. We'll say submit. Okay, ข้างบนมี title green eggs and ham มี author มี number of copies ทั้งหมดข้างบนแล้วครับและ date field ทำความสะอาดแล้วครับ so that's nice. It converts the date field for us from year, date, month to year, month, date. So it makes it very nice for our input. และหลังจากนี้ครับมีข้อมูลข้างบนครับและมีวิธีข้างล่างเรียกข้อมูลที่นี้ครับ But now I want to toss this into a create field and then toss it into my database. But first I need to be able to post the data. ตอนนี้มี default form ของ form นี้ครับคือ get จำเป็นต้องเปลี่ยนไปถึง post ครับ so the default method equals get default method here is get we need to change it to post so here เป็น post data เพราะว่าเราอยากใช้สร้างข้างใน database ของเราครับแม้ว่ามิฉะนั้น backend จะคิดว่าจะเรียก data ไม่อยากใส่ data so if I do a print request dot method ทีนี้ครับ let's do that oops request method and I do a submit here oops จำเป็นต้องใช้ field นี้ครับใช้ green eggs and ham และ author Dr. Seuss number of copies is 3 4 submit ข้างในนี้ครับมี request method คือ get by default so จำเป็นต้องเปลี่ยนไปนี้ถึงoops book form test ถึง post ทีนี้ครับแต่หลังจากเปลี่ยนไปถึง post where is it going there we go okay how do I forms test never mind doesn't matter so I want to keep this as a post so I'll refresh this page and I'll make sure in my จำเป็นต้องเห็นข้างใน developer tools จะมีวิธีคืออะไรครับของ form นี้คือ method post ที่นี้ครับ so now I have a different response ผมมองว่าอันนี้จะเปลี่ยนไปถึง post เปลี่ยนไปถึง post ที่นี้ครับ so green eggs and ham Dr. Seuss และ date คืออะไรครับ date คือ2 วันที่แล้วและ submit and now we have this error oh no forbidden CSRF verification failed request aborted what is going on อันนี้คืออะไรครับ and we get this big red here forbidden oh no so
ข้างใน Django เมื่อไรเราจะทำ post เป็นวิธีเฉพาะครับ and ข้างในนี้เราจะเห็นว่า let's go to documentation and let's go to forms and let's try to find the CSRF token. All right, so there's that, and I want to look at the documentation for the CSRF token. So อันนี้ cross-site request forgery protection อันนี้พวกพ้องของเราข้างในเว็บไซต์ของเราครับแค่ทุกเวลาเราจะ load web page นี้ครับเราจะมี token เฉพาะครับใน front end และใน back end ด้วยครับอันนี้ session token ถ้าเกิดว่าเข้าไปใครอื่นจะพยายาม hijack session นี้ token ไม่เหมือนกันครับเพราะว่าอันนี้ session ระหว่าง browser และระหว่าง back end ทั้งสองกันถ้าเกิดว่าใครอื่นเข้าไปข้างหลังครับจะไม่มีโทเค็นของคุณไม่มีโทเค็นของ back end ครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าเข้าไปข้อมูล back end จะบอกว่าไม่ได้เพราะว่าโทเค็นไม่เหมือนกันและ front end จะบอกว่าโอ้ย token mismatch และมีปัญหาครับ so อันนี้เป็นพวกพ้องของคุณครับ so this is a really nice method for us to be able to verify that we're on the same session ระหว่าง back end และ front end ครับและใช้วิธีนี้อย่างไรครับ or แก้ปัญหาวิธีนี้อย่างไรครับ we have to make sure that our post request has our token generated and we pass the token in so จะแสดงว่าดูอย่างไรครับ I'm going to go back here และจะ refresh page นี้และเราจะเห็นว่า input hidden name และมี value ข้างในนี้อันนี้ value เฉพาะกับ back end ของ Django server ครับ so this is a hidden value ไม่เห็นบน web page let me hidden ข้างใน form ของเราครับ and then this is a different key that will refresh every time and produce a different value every time so now we see it was one value and now we refresh again it's a different value so every time it's going to produce a different key this key every time is produced on the back end so back end เมื่อไรผมจะทำ refresh ทีนี้ back end ข้างใน Django นี้จะทำเหมือนกันจะสั่ง keyจาก back end และทั้งสอง key ควรเท่ากันครับ so now if I put in green eggs and ham Dr. Seuss และ date คืออะไรครับเมื่อวานครับและมี4ตัวและ now I do a submit cool no more error but I also don't go anywhere เพราะว่ายังไม่สั่งข้างใน back end ของเราครับแค่อยากแสดงว่าใช้ form field และ CSRF token อย่างไรครับและแก้ปัญหานี้ครับและในอนาคตเราจะใช้ form field ของเราครับและในอนาคตจะติดตั้งกับ create view ครับตอนนี้ผมจะแค่อยากแสดงว่านี้ให้ test และจริงๆจะเปลี่ยนไปนี้ทั้งหมดคือ create list view บนเขียน function based view และ create view ข้างใน function based view และ create view ข้างในclass-based view. So that's it for today. ผมหวังว่านี้ช่วยให้เรียนเกี่ยวกับ forms และถ้าเกิดว่ามีคำถามเขียนได้ถ้าเกิดว่ามีซับซ้อนเขียนได้ผมจะพยายามช่วยครับและถ้าเกิดว่ามีคอมเมนต์เขียนใน YouTube หรือ Facebook ได้ครับ Alright everybody, see you next time.